Hallo, jie aula. Soo, mie jankat hia soo wada een bät nenn to komen met een Video to moaken von Gott sien Wuat, woo wie doot sent fa de Sind. Ieescht wia wie doot en de Sind, un nu sent wie doot fa de Sind. Daut es ieeschtens aunfangen, Efeesa Kapitel 2, Varsch 1, sajcht daut soo dit: Jie wieren en june Sinden jeistlich doot, aus jie noch soo läwden, aus dise Welt daut velangt. En de onsechtboare Macht, dee äwa dise Welt harscht, unjadon wieren dän Jeist, dee en dee wirkjt, dee Gott nich jehorchen. Soo hia wia wie de onsechtboare Macht unjadon. Un wan wie en Efeesa Kapitel 6, Varsch 12 kjikjen, un hia sajcht daut: Wiels wie haben nich mea jäajen Fleesch un Bloot to kjamfen, oba jäajen jewaultje beese Jeista von de Himmelswelten un met Jewaulten un Harschoften von däm Diestren, dee äwa dise Welt harschen, dee äwa dise Welt harschen. Soo, nu hab wie jäajen daut to kjamfen. Noch eemol, wiels wie haben nich mea jäajen Fleesch un Bloot to kjamfen, soo wie haben nich bloos jäajen daut to kjamfen, oba jäajen jewaultje beese Jeista von de Himmelswelten un met Jewaulten un Harschoften von däm Diestren, dee äwa dise Welt harschen. Soo jäajen dit hab wie nu to kjamfen. Un aus wie von nieem jebuaren sent, dan sent wie doa unjadon. Efeesa Kapitel 2, Varsch 2. En de onsechtboare Macht, dee äwa dise Welt harscht, unjadon wieren de Jeist, dee en dee wirkjt, dee Gott nich jehorchen. Wie läwden to eene Tiet uk aula soo, aus ons Fleesch daut velangt, un wieren, oba noch eemol. Wie läwden to eene Tiet uk aula soo, aus ons Fleesch daut velangt, un wuato onse Lost ons dreef, un wieren von Natua ut Kjinja unja Gott sien Oaja, soo aus aule aundre. Soo hia, wie wieren hia soo noch unja Gott sien Oaja, soo aus aule aundre, waut wie de Welt unjadon wieren. Un dan Varsch 4: Oba Gott es soo rikj aun Jnod un hee es ons soo goot en siene Leew, daut hee ons met Christus toop wada toom Läwen brocht, wan wie uk doot en onse Sinden wieren. Soo wie wieren doot en onse Sinden, doa soo Varsch 1, jie wieren en june Sinden jeistlich doot. Daut wia, un daut es nich kjarpalich, daut es een jeistlicha Doot. Varsch 4: Oba Gott es soo rikj aun Jnod un hee es ons soo goot en siene Leew, daut hee ons met Christus toop wada toom Läwen brocht, wan wie uk doot en onse Sinden wieren. Derch Jnod woa wie seelich. Gott haft ons met Christus Jesus toop oppjewakjt un met am toop eenen Plauz em Himmel jejäft. Soo daut haft Gott jedonen un wie haben daut, wie kjennen doa nuscht to doonen. Soo Gott haft daut jedonen. Gott haft ons von dän jeistlichen Doot oppjewakjt. Un hee haft ons eenen Plauz em Himmel jejäft. Varsch 7: Daut hee en de tookjemstje Tieden ons en Christus Jesus bewiesen kunn, woo vetraflich rikj hee aun Jnod es un woo sea goot hee ons es. Soo Gott es ons sea goot. Kapitel 1, Varsch 7: Derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft. Un ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem un ons de Uagen fa de Woarheit opmuak. Soo daut sent nich onse Jebäda, daut es nich onse Entscheidunk, daut es, ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, derch de Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem un ons de Uagen opmuak fa de Woarheit. Soo wie kjennen selfst nich seenen, waut Woarheit es, de Jnod, dee moakt ons de Uagen op fa daut, waut Woarheit es. Kapitel 2, Varsch 8: Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Wan wie doaraun denkjen, wan wie von nieem jebuaren sent, daut es nich, wan wie ons han hanjekjneet un wan wie han jebät, dan sent wie een Kjint Gottes. Wie sent een Kjint Gottes, daut Jesus haft ons von Doot jerat un hee haft sien Bloot jejäft un wie sent derch dän Gloowen, Varsch 8, jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Un daut es bloos derch dän Gloowen un Gott jeft ons dän Gloowen. Varsch 10: Doaderch daut wie met Christus Jesus vebungen sent, haft Gott ons nie jeschaufen un en eenen Staunt vesat, daut wie Goodet doonen kjennen, nu sell wie uk doano läwen. Un mie jankat hia noch no Reema Kapitel 6 to gonen, Varsch 1 un 2 sajcht daut es dit: Waut sell wie dan sajen? Sell wie bie Sindjen bliewen, daut de Jnod doaderch jrata woat? Soo, wan wie von nieem jebuaren sent, wan wie nuscht kjennen doonen, sell wie dan bie Sindjen bliewen, daut de Jnod jrata woat? Dan sajcht daut doa en Varsch 2: Opp kjeenen Wajch. Woo sell wie, dee wie fa de Sind doot sent, doa wieda bennen läwen? Soo, wan, krakjt daut, waut ekj doa läsen deed, Efeesa 1, Varsch 8, daut de Jnod moakt ons de Uagen op fa daut, waut Woarheit es, un dee woat ons nich en de Sind nenleiden, daut wie en de mootwellje Sind bennen läwen doonen. Reema Kapitel 7, Varsch von 4 derch 6, sajcht et dit: Miene Breeda, jrod soo wia daut uk, daut jie derch Christus sien Doot fa daut Jesaz storwen, daut jie aun eenen aundren kunnen jebungen woaren, daut es aun dän, dee vom Doot oppstunt, daut jie fa Gott Frucht droagen. Soo lang aus wie onbekjieet em Fleesch wieren, wieren de sindliche Liedenschaften derch daut Jesaz jereizt un onse Jlieda aun de Oabeit Frucht to droagen, dee toom Doot jehieet. Oba nu sent wie von daut Jesaz loos un doot fa daut, aun daut wie jebungen wieren. Wie haben nu eenen nieen Deenst em Jeist un nich mea de oole Buastow vom Jesaz. Soo, wie sent äwen doot fa daut Jesaz un fa de Sind. Daut ekj doo soo jrod en Reema Kapitel 6, Varsch 2 läsen deed. Opp kjeenen Wajch sell wie en Sind läwen. Dan sajcht daut: Woo sell wie, dee wie fa de Sind doot sent, doa wieda bennen läwen? Un trigj hia no Efeesa, mie es daut väl wieet, daut to weeten, daut wie doot sent fa de Sind un daut Jesus ons oppjewakjt haft von dän jeistlichen Doot. Un mie es daut väl wieet, daut to weeten, daut et doa Varsch 8 sajcht, jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakjen, daut es nich, daut ekj selfst vom Doot oppstunt. Ekj kaun nich dän Dooden oppwakjen, ekj kaun nich vom jeistlichen Doot selfst oppstonen. Daut es all about Gott. Gott, dee daut, Varsch 6, Gott haft ons met Christus Jesus toop oppjewakjt un met am toop eenen Plauz em Himmel jejäft. Doa en Varsch 13 sajcht et uk soo dit: Un soo wia et uk met junt, dee jie de Woarheit jehieet haben, wuaderch jie jerat worden, un aun am jleewden, dan tieekjend Gott junt met dän Heiljen Jeist. De Heilje Jeist birjt doafäa, daut wie daut kjrieen, waut Gott ons vesproaken haft. Doawäajen well wie nu aula siene Harlichkjeit lowen. Bat soo wiet hia. Mucht Jesus siene Wieed säajnen. Ekj sie soo dankboa, daut Gott ons haft von dän jeistlichen Doot oppjewakjt un haft ons eenen Plauz em Himmel jejäft. Un wan wie hia stoakj jereist sent, dan kjenn wie bie dän Plauz sennen, waut hee haft reed jemoakt fa ons. Wensch junt aula eene jesäajende Tiet wieda.